Talu memang ba wangai nahia. Dan mafatunösi, ira tomema si so ba nahia si no lasediakan. Dan Bapak Guru Jemaat dania si so ba nahia mija andre. Dan undangama si so fönama da'a. Dan ira sowatö sa'ae ba talui nahia dan zamösana ita.